Kejadian lom di Helsinki. Kan nyoe kan menyangkut dengan negara kan. Kan ka lheueh tapeugah bak awai bunoe. Bak mukadimah bunoe. Abu Daud Beureueh mantong, gobnyan nyang menyerahkan diri, termasuk Hasan Saleh, Syamaun Gaharu ngon kuncu-kuncu nyan lah ateueh nan Pusha awai. Dirayu lé Soekarno ka gobnyan ka gadôh identitas keu saboh bansa. Hana lé geubeujuang ateueh nan negara Aceh, tapi ka geubeujuang untuk geulakée provinsi. Supaya ibi syariat dan seterusnya. Padahai keupeue geulakée bak Soekarno, Soekarno mantong jih miteupeue roe tentang Aceh dan tentang Indonesia. Ijih pih ata yue gob. Soekarno kan antek Belanda ijih, ata yue gob. Sebab Indonesia nyoe nyang peudong Indonesia Amerika ngon Yahudi Amerika. Tujuan dipeudong Indonesia setelah Perang Dunia Kedua, ikheun konfigurasi nyang nyoe lah kajian lôn beuh. Dipeudong nyan tujuan jih dipeugadôh meumandum kesultanan Islam supaya Islam di Nusantara nyoe bék kong. Maka iboh lah nan Indonesia. Indo arti jih nyan Hindu. Beujeuet keu Hindu, arti jih Hindu. Asia nyan pulo Hindu. Nampak? Nyan arti nyang seusungguh jih. Bék meurasa bangga bak keu Indonesia, pulo Hindu, pulo Hindu, hai Teungku, peue droen ureueng Hindu. Kan? Nyoe saboh. Bah tapeutrang trok keunan kadang. Nyan toke. Menyangkut dengan bunoe, gara-gara na padum droe ureueng chik geutanyoe ataupun pimpinan elit GAM ka geuteken di Helsinki. Peurusan ngon negara Aceh, peurusan dengan hukum negara Aceh. Hana masalah kan? Ureueng nyan ka geutunduk dan patuh, ka geukeureuja dan seterusjih di dalam konteks Indonesia, urusan ureueng nyan. Lagée Abu Daud Beureueh, urusan Abu Daud Beureueh, urusan Hasan Saleh. Ka jeuet geujok nanggroe kan? Begitu wali geubeudôh 4 Desember 1976, selesai peukara mandum kan? Jadi terbukti, meunan cit singoh. Aceh mantong lagée son, sistem nyang geupeujak wali mantong hana beurubah. Mantong seutôt rot indatu arti jih hukum Islam, peradaban Islam, dengan berbagai hukum-hukum nyang mantong lagée son, dengan situs sejarah, pembuktian dan seterusnya, ilmiah. Keupeue geutanyoe sampai peukheun gara-gara meuseu, maaf tapeugah. Bupanya peukheun beuluasan kubu geu Teungku Syekh Hasan Muhammad di Tiro, wali negara. Bék gara-gara wali meuninggai, bék gara-gara ureueng di Helsinki hana lé peujuangan nyan, hanjeuet. Lagée abéh umu Nabi, apa hana seumayang lé. Selama geutanyoe yakin dan percaya kepada Allah, Nabi teuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Muhammad bin Abdullah, tetap taseumayang sigohlom donya kiamat dan sigohlom geutanyoe maté. Empat. Jadi meunan cit peujuangan hana urusan nyan. Meunyoe geutanyoe, itikeuet geutanyoe, niet geutanyoe istiqamah, maka lôn peugah sabe, seumangat dan istiqamah. Peue makna seumangat? Seumangat arti jih ureueng mantong udeb, meunyoe ureueng maté hana lé seumangat. Keudua, seumangat jihad. Kiban geukheun jihad? Keutika tanyoe tapeujak fisabilillah, peurintah Allah, di jalan Allah, geukheun watée tapeujak nyan, watée tapeubuet nyan geukheun jihad. Watée maté geukheun syahid. Maka seumangat di dalam nyan mengandung nikmat rahmatan bil alamin dengan jiwa dan fisabilillah geutanyoe, jiwa jihad geutanyoe. Geukheun seumangat. Seumangat jihad, seumangat syahid. Supaya watée tapeukheun perlawanan, peukheun prang dan seterusjih, bék tatanyong bak gob geutanyoe maté syahid. Meunyoe tatanyong bak Teungku Pancasila, ka beungéh lom kan? Nyan tanyong bak Teungku Pancasila cit geupeugah nyan si maté syahid kah, keupeue ka lawan peumeurintah sah keumbukah, ka laén lom. Tapi supaya tanyoe bék meunyimpang, maka peureulée iéleumé. Iéleumé peue? Iéleumé agama dan iéleumé donya. Iéleumé agama arti jih nyang teupeue syahid atawa hana syahid droe teuh. Sabab kiban cara tatanyong bak gob, taseumayang hantom. Tabayeue jakeuet hantom, tameuseudeukah hantom. Watée lam prang meuseu tatu'i, hantom taseumayang, hantom tarah ié. Nyang teupeue syahid ngon hana syahid droe teuh Teungku meutuah, kon gob. Keupeue na tanyong bak gob? Ladôm na ureueng lé hai nyoe teuntra Aceh, maté syahid. Keupeue tatanyong bak gob? Geutanyoe nyang peujak prang, geutanyoe nyang peulaku. Lagée tatanyong bak gob, hai. Ilôn ka lheueh kuseumayang lah. Bék tatanyong bak gob, tanyong seumayang, droe teuh ka lheueh taseumayang peugohlom. Nyan saboh. Jadi, keusimpulan jih Teungku RRI, menyangkut elit-elit GAM atau mantan GAM, lôn anggab nyan banmandum Allah lah nyang leubeh teupeue hati ureueng nyoe. Peu kheueh strategi, peu kheueh korban politik, peu kheueh strategi lagée dari Teungku Umar. Walaupun ka 19 thon, mungkin singoh sadar geupeumbali lah urusan ureueng nyan. Nyang jeulaih hana halangan bagi bansa Aceh untuk lawan sistem penjajahan Indonesia gaya baru di Aceh. Meunan ilée, tetap seumangat dan istiqamah.